Hah? Lah, awak kan duduk dekat depan saya kan? Lah, awak yang depan. Kalau macam tu, nama saya Olivia. Nama saya Ken. Hijau Mel. Hah? 바라보는 너의 눈빛은 정말 만드는 것 같아 그래 이제야 알겠어 내가 얼마나 좋아 Olivia. 걸 Lah, itu kan anaknya Chloe. 별것도 아닌 Sayang, bawalah Ken balik sekali.